croeso ato ni am fwy o reslo o Gastell Newydd Emlyn. Yn yr ail hanner, Taranwen a Tracy yn dod at ei gilydd i wynebu Clondike Kate. Ond rwan, Doc Dean yn herio'r Aztec Warrior. Efo Nick Parry wrth y sgwâr, mae yna hen wariar arall o Rig William. Ie, yeah, diolch yn fawr Bryn. A choeliwch fi, nid Orig Williams sydd â'n ymwgwd na. Mae Orig yma'n gwmni mi wrth ochr y sgwâr. Os ydych chi, Orig? Os fydda, Nick, a mae'n rhaid mi ddweud, mae'n gwyneb i yn hollach wrach na yr Aztec Warrior hyd yn oed. A'r gyfrinach fawr, wrth gwrs, nas gwybodaethol amdani hi ydi wyneb pwy sy o dan ymwgwd. Fyna gyfrinach yr Aztec Warrior. Yr un beth yn i'w bod amdano fo, Nick, ydy bod o'n dod o Mexico City, a maen nhw'n deud i mi, does neb rioed wedi gweld gwyneb y dyn yma. Maen nhw'n deud bod neu greifiau a'n farwol ar ei wynebod, dwi'n i wedi i'r stori'n wir y fideo. Mae yma i ymladd yn erbyn Doc Dean. Fos yn y glas, i wallt o'n hir. A teg ydi nodi bod gwallt y ddau yn hir a weld y blethau yna. Tu ôl i ben yr Aztec Warrior. Y dyfarnwr ydi Jack Davy o'r Iwerddon. Ac mi fydd un gwymp neu un ymdiad yn ddigon da i sicrhau buddigoliaeth. O bachgen ifanc a fawol ydi Doc D. Mi dyn ni wedi weld o'r blaen. Bachgen o Lerpwl. Ond er cyn lleiad y gwyddon ni am yr Aztec Warrior Orig, mae'n edrych bethau gan Doc Dean ddigon o waith ar ei rwle heno. Ydy, mae hwn yn reslwr profiadol iawn, sef yr Aztec Warrior yma. Y peth yn hyfaf, allwch chi gael tournament hyfa yn Mexico, gyda 12 i 20 o reslwyr yn y tournament, a y 12 neu'r 20 yn oed i gyd yn gwisgo masgiau. Mae yn draddodiad yn Mexico bod y reslwyr i gyd bron yn gwisgo masg. Falle bod nhw ddynion sy'n dal parchus ar swyddi swyddi a ddim am i neb weld neu darganfod i gorffennol neu hamser sbar dirgel nhw. Wyrach wir, Nick, a wyrach wir bod nhw'n mynd i'r ysgol Sul. Cwpoch i ddag a doffin. Ac yn ffodus, fel roedd yr Aztec Warrior yn gryf unwaith, ond yn rhy brysur yn canol ei hun. Ac fe drawodd dyn. Ac mae Aztec Warrior ari. Na, fe dau ddim. Ond cyfnod gorau'r bachgen ifanc o Lerpwl. Chydig bach yn or hyderus. Ac fe nai o'n dda i gofio mae gŵr profiadol ydy'r Aztec Warrior. Diolch yn mynd i gael ei ddal allan fwy nag unwaith. Mae'n anfantais mawr i rywun o'r Doc Dean fynd yn erbyn gŵr profiadol fel yr Aztec Warrior yn enwedig ystyrdod o wledydd tramor achos mae tactegau nhw yn aml iawn o wahanol iawn i'n tactegau ni yn Rhyfedd Mawr. Ac wrth gwrs yn dactegau diar i'r mafwyr mae sy'n arfer i cre yn y wlad hon. O, chwarae teg, roedd Doc Dean ar fysedd ei draed yma na. Oedd yn gwybod beth yn mynd i ddigwydd ac allan ar Aztec Warrior. Un cwymp, un ildiad, na cyfan sydd ei angen. Jack Davy a Mir Warrior gael cyfle i ddod nôl mewn i'r sgwâr. Ond fe fydd yr ornest hon yn brofiad da i'r gŵr ifanc o Lerpwl. Nawr te, mae gan y Warrior yma y gorchydd am yr arddwr a'r fraich. Ac mi dybiau i fod ar ryw styden ar y gorchydd hwnnw. Mae hynny'n cael ei ganiatau, ond does ddim cam ddefnydd o'r dillad neu'r ychwanegiadau i fod. Dwi'n meddwl na stud ydi o neud cyswm i'n dweud na mwy na cara yn cael y gorchydd ydi o. Ond mae hynny a draws y tygada chi, fel y gwyddoch chi, yn iawn o'ch hun, yn beth poenus iawn. A dy ddim yn cael ei ganiatau, a dyna pam y mae'r Aztec Warrior yn digon call yn prosedu allan o olwg Jack Davy. Cynch gampus gan y Warrior.
Wel, roedd wedi gwneud y gwaith paratoi, roedd gan Doc Dean Drian bethau eraill ar ei feddwl yn doedd ar ôl y poenydio. Ac roedd doedd yma'n effro, ac roedd wedi gwneud wepo a dau weld o'n taro nôl yn syth. Ac mewn steil. O, chwarae teg, mae'r hogyn ifanc o Lerpwr yn gwneud yn ofnadwy o dda yn erbyn y dyn profiadol yma o Mexico. Ac yn ddigon hyderus hyd yn oed i geisio am y cwymp yn dod ar fuddugoliaeth. Yn rhy gynnar, dydy o'm wedi gwanio digon ar y warrior yn saf. Ond mae'n dda gweld yr hogiau ifanc yma yn gwneud cystal yn erbyn famorwyr profiadol fel y warrior yma. A falle i fod o'n dramorwr, ond wedi gweld y pic yma blaen yn do. Mae rhywun yn meddwl am Fit Finley ym mis Gerys. Ac mae Doc Dean am geisio barn y dorf, ac mae barn nhw yn ddiamheuol negyddol o safbwynt y warrior. Ac mae Doc Dean yn dod i. Ac mae'r warrior yn clywed clychau'n canu ar hyn o bryd. Clapin bach i Doc Dean yn fanna, sydyn iawn, a chi fod yn sydyn i gael eich dyn i lawr mor handi ac mor hyderus â hynna. Mae'n cymryd chydig bach o gyfri. Efallai y gallai Doc Dean ddysgu gwers gan yr Astec a rhoi i wall mewn cydyn neu rhywbeth. O, dyna chi'n dda, Nick, dyna chi'n dda, mae'n pile driver o'r ffordd orau, rhaid i mi gamol y warrior yma. Mae hwn yn gwybod beth mae'n gwneud, mae o'n reslwyr da, chwarae teg. Meddyliwch bod chi'n cael pile driver ar eich pen o'r entrychion, be o beth ysgwnnwch chi. Mae'n dda fod yr hogiau yma yn hogiau ffit. Do, fe ddoth y cwymp o uchder mawr yn do. A mae o'n ceisio efelych i'r gamp eto, mynd am y cwymp pen i'r pile driver, ond chwarae teg i Doc Dean eto. A'i blo, falle. O, dyna chi glosline na, right yn ar y top, ar draws wyddo'r Aztec Warrior. Mae bob clod i'r hogyn ifanc. Mae am dal i dir yn weddol. Ac mae hyd yn oed yn ddigon hyderus ac yn falch ohono fo'i hun. Gymaint felly, fel ei fod o'n cyseddu, fel wedi'n be ar hyn o bryd, a fo sy'n cael gair gol lim gan Jack David y farnwr. Mae'r Aztec Warrior i weld yn cacio. Mae'r hogyn bach o Lerpwr yn gwneud i farc. Fod y chefrin yn sicr, gwrandwch ar y dorf. Mae'r warrior yn dangos dipyn o barch i'r hogyn ifanc. Ond dybed a'i twyllio mae o. Ja, dwi'n ama y dyn yn hyn, Nick. Mae o'n reslwr profiadol iawn, a dwi'n ama i dallegau o. Gwythodd o fo hyn mae o. O, fe deimlodd y dorf y glec. Ac mae nhw'n ochneidio yng nghwmpas i. Mae nhw am weld y bachgen ifanc yma yn parau wneud yn dda. Y teimlad cyffredinol pan ddoth y ddau i'r sgwâr oedd y bydde hon yn ornest braidd yn ochrog, ond ddim o gwbl hyd yn hyn. Ond drwy'r cyfan, mae dyn yn synhwyro. Mae'r warrior ydy'r cryfa'r ddau. Postiad da. Ond eto, ysbryd da gan y bachgen o Lerpwl. Ac mae amgyroni hynny nawr. O! Yn mynd am yr hoeliad croes. Ac roedd yn heiddi cwymp, yn heiddi buddugoliaeth. Petai ond am y naid anhygoel yna. Ac fe syfyrdanodd o'r warrior gymaint ar dorf. Wel, uchafbwynt yr ornest hyd yn hyn yn ddiamheuol. Ond mae'r warrior yn byw i ymladd eto. Yn mynd am y cwympen o bosib.
ac mae o am geisio efelychu camp. Ac yn glanio yn berffaith, ac yn gwybod, yn ysgwyd y bus, yn gwybod bod na fuddugoliaeth. Y Warrior yn mynd â hi, dewch nôl mewn munud, a hynny, ie, i weld Klondike Kate. Gwbwyddigol i'r Aztec Warrior!